kubwatia niguo kurigirirwa nibigori byonsi imbocheto tianda kwana na choteli ngakiri na kwana choteli tianda kwana choteli ngakiyende okonyoranga choteli njire oseme bogani aseke gusi yatukana ngeme bogani yeye igera aseke teiga risafu kidogo mbuya yego twara mobogani okorosie chae kwarosio motu kwa none rongo nkorosi ole ritoke nkorosi ole ndagira ao nkorosi wera ase choteli yatukana nga asenale labdo bekerete abagani bao ase bakoragerera gusasa ko basafu yatukana nga ali soko basafu imagine nga no teregete suguri yembiro yatukana nga no begete bikombe labda bibwate chirongo uri korugoro ebichuni no bire bono akabantu bakiri ali bamatenga ki inkogenda kujumwa Mokogoti hotel igali nkolinde litoke lile smart kolinde yatukana nga ko bakire barabagani batano ngana lyoko ngya ni ebintu na lyoko ngya yani igona minute nga obo chafu mborororo yatukana nga agali esikwabegete kosana makoko kwabegeto chingoko kose chiachire cheitira makoko alia turapangusa marandi ikole bono kuboka mapema mbuya egere yatukana nga ko bantu ba chirororo abatecha bao customer chao chiachire yatukana nga ngwekera chire chingaki batari ko gachwa kwanyanga Mokogoti na chiro hotel gete kuna chiro hotel eli matenga osemwanyarebe na chiro hotel eli nkuragira ndororo yatukana nga ngoi kororo nalingo matenga rusia kombe ke igorogaiga rusia sani ye igorogaiga ne sani yimate ya nyenya margo bayale ebichuni ebirororo yatukana nga nkwani ore gosene bibuyu ngana ndengaransere bono trigo chialeta bichangiya trigo chialeta sifa asenge nchonga obachanu mboga neirie yatukana nga bali bono bachira batecha bagechiwe sawa kwabere ndagira lakini bali kolia no moyo oyomo asenge njonga already bagechiwe nere batagotebi anoyo bachinga kichonzi lakini yatukana nga ayomo nyene kwanyoru koboka ebintu nebichafu ebintu yani ebintu binde na noroche wonona kiagora ngo bolinga embweyo etabieyo enale yetali endonge yatukana nga ebintu byachafukire bochabu bwabere gabwo marango tachari kuruge sieri binte mbiriko chebyabagiya litokana holire ngokoyelirire bono brisa bodi madra bali gokoyira ndo buneke so lende bintu bunebyo mbiriko chibyaga okya igonga no bachene boga neire aso kolegasi mono choteli buna nateba yali ese okore hoteli yao tema kobeko obo chenu kidogo egera chikasoma chao chigocha chatokana nga asiba koragerera nagiyale bono irongorie yino eremesa igoro turabangusa enare itiru chabangijana kiarango bolinga ki enare iyo embwe iyo etali endongo cha saba mino ine gaki igombuya nande yatokana chinga gichinde taribonse babwate TV by the way taribonse babwate TV abane baro batabugati yatokana nga nkogenda nde mwanyarebe njikorigerie TV ororo manyango ganda korigerie kebindi gete oseneke bindi kya Ndisi TV muneke inega kigombuya osena matangazo gose nemiso kogenda korigereria ororo gose neke umbu ebibindi ao gose nensakia yatukana nga nkogenda nde korigeria kebindi ekikera ningia njete TV yane labda yasalekire TV yao labda tobwati bono kwama yakogenda mwabande waikaransa waganya sapa mwenyeno chikungaki wamturenda atako ndakie kebindi kiaerire na inje ndimoke ngano omenyete bono wacha siasa saineye sataneye yaya bono mpaka yaikira ogotebi nga yaya chinga kibono ndo chinga narosire tigantimoke bono mami matengo fungale asenge njonga tori chugocha obero orora asenge nje TV tari mwao nga wachire mwane oikaranse ebe mwao anya kebindi kiare wachire korole TV mwabande yaonesa legete labda kusoto bwati karuwa roma pema otigira abanyene bakore bintu byabo asenge njonga chinga kichorororo barabwa abanyene batagete labda batimoke asenge njo egasi ende nero mambe montako bogero sensa kuna moja sakuna mbili wono enare tiri chabangija gose yatukana nga nkogenda orororo imburo yatule kwameyaganda na matobe turikurusa bikoroto ekapeti nero ororo yatukana nga tirikoleta ya bichangi ya by the way nakiagara ngo bolinga ki embwe iyo enare iyo etabiye telengiye gucha saba mino egera ngo boliga ine egaki igombuya ine gaki igomboronge turonge ichimbo cheto